วัสดีครับสวัสดีครับกลับมาแล้วครับสบายดีไหมสบายดีแต่ว่าร้อนกันไป so juicy and very spicy unbelievable. You see, this is crab raw. When was the last time you've eaten pad krapao with crab and with crab raw? Wow. Ooh. Hey, welcome back to our hungry adventures, guys. Today we are in Pattani province of Thailand, which is located in 1050 kilometers away from Bangkok. Pattani is not Pattaya, this is a completely different place. Pattani, together with Narathiwat and Yala, are considered to be a deep south of Thailand, and Western tourists usually don't visit this area. It's actually really far from Bangkok city. So in today's episode I'm gonna ride more than 1000 kilometers to Bangkok, from Pattani to Bangkok, and on my way I'm gonna hunt for the most amazing and the most delicious Thai food and street food I'll be able to find on the road. The journey is gonna take a few days, sure, I'm not gonna ride 1000 kilometers in one day. And of course I'm inviting you to join me in this hungry adventure. If you have got some time and empty space in your stomach, let's go. Rainy season.สวัสดีครับสวัสดีครับโค้กปักหม้อทะเลเย็นตาโฟครับหม้อเย็นตาโฟทะเลครับที่นี่ว่าที่นี่ครับฮะThis bowl might look pretty ordinary to you, however it is probably one of the most rare dishes you can find in Thailand. These are noodles, but not an ordinary noodles. This thing called pak mo, as you can see, these are huge flat noodles, and if you open them there will be vegetables inside. So these are steamed vegetables covered in noodles and soup together with lots of seafood. And it is really hard to find this dish anywhere else. This is the first time I'm seeing it. I saw pak mo before in Bangkok, however pak mo yen ta pho thale is really the first time. The bowl costs only 70 baht, it is pretty big. There are fresh shrimps, there is squid, lots of squid. These are mushrooms, silver mushrooms, bean sprouts, dried shrimps, and pak mo noodles themselves. Looks like dumpling, doesn't it? Wow, and a little bit of squid. Unbelievably delicious. Really tasty. Pretty big bowl for 70 baht. You see, there is really lots of seafood. Wow. Unbelievably delicious. Initially I was planning to make 3 videos in the deep south, here in Pattani, then in Yala and Narathiwat, but unfortunately the situation has changed because there has begun a conflict between Thailand and Cambodia. So all flights of all drones are banned nationwide around entire Thailand, which means I'm not going to be able to do videos I wanted to do here, because in this deep south the nature is fantastic. So I prefer to postpone my plans and come back here again later. It is a really horrible situation, and I hope it's going to be over soon, because it's not something that should be happening in Thailand. Thailand is the land of smile and land of happiness. So I hope it will be over as soon as possible, and if governments say you cannot fly drones in order to protect lives of soldiers, okay, fine, I'm not gonna fly.
can try later, which means this video will be a pure motorbike vlog, because I still believe that I must continue posting positive videos on this channel. People need to relax somehow. By the way, the restaurant is called Krua Pakmo at Pattani, if you decide to visit it someday. Food here is amazingly tasty, as you can see it on my face. Wow. 27641. Let's see what's gonna be at the end.ครับ อันนี้ทุเรียนปัตตานีใช่ไหมครับ ปัตตานียะลาย ะลาเหรอ ว้าว นี่ดูมันสวย ทุเรียนยะลาไม่เคยกิน มีลูก อันนี้โลเท่าไหร่ครับ จะกินเลยอ่ะจะกินเลยไหม จะกินเลยใช่ครับ นี่จะกินเลยปอกกินเลยใช่ไหม ทำเองได้ อ๋อทำเองได้โอ้ยนี่ไม่ได้ไม่สวย สุกเกินไป ใช่สุกลงไปอันนี่กินแบบเนื้อแข็งๆใช่ไหม ห้าม ห้าม ครับ โอ้ผู้ชายเก่งแม่ เฮ้ย สวัสดีครับ ลงกา เป็นไหมอะทุเรียนนี่สุดยอดเลยนี่ อันนี้น่าจะได้นะ แต่ว่าทุเรียนมันไม่ค่อยสวยนี่ดูอันนั้น ไม่เคยสวยแต่อร่อย ไม่ค่อยสวยแต่อร่อยบอดเด้อ เอานี้เลยนี่โอ้โหนี่น่าจะ อันนี้กินได้อันนี้กินได้เลยอันนี้เป็นทุเรียนบ้าน ทุเรียนบ้านลูกเล็กๆเนี่ย ไม่เอาลูกใหญ่เอาลูกเล็กเพราะว่า ตักกินเองหมดเลย ทุเรียนยะลาไม่เคยกินครับ โอ้ทุเรียนยะลาไม่เคยกิน ใช่ อันนี้กินอันนี้จะสุกแล้วแบบนี้ โอ้ยมาสวยยืนเอาแบบบางกอกเรียนที่ไหน อยู่กรุงเทพ อ๋ออยู่กรุงเทพ มันมาจากกรุงเทพครับ นี่มากับรถนี่ ใช่ครับ มาดู ขี่มอเตอร์ไซค์ นี่ไงอ๋อเดี๋ยวกรุงเทพมาสดไม่เป็นที่ไอ้บ้านสิเอง แต่ว่าอันนี้มีแค่รูเดียวนะ น่าจะเสียตรงนี้ วักไปเลย อาเซียหน่อยใช่ไหมครับ อันนี้2 โล 7ไปเลย 7 กิโล สังเกตโล แต่โลเท่าไหรครับ กิโลละ50 บาท 50 บาท โล 7ดีกว่าปะฮะเดี๋ยวคิดเลขก่อน โล7แต่ว่าโลครึ่งนี่7 ขีด 2.7 7 ขีดแต่ว่า100เท่าไหร่7 ขีด สวัสดีครับ ไม่ดูด้วยนึกก่อนนะดู เหนือได้ไหมครับ ดูเนื้อเนี่ยมันกล้ากันเลย เสียงดีครับ เนี่ยยูนอาเข็มกาอันไหนจะเชียอยู่ประเทศไหนนะ รัสเซียครับ รัสเซีย ใช่ โอ้พวกไทยเก่งกี่ปีแล้วพวกเอเลียน 10 กว่าปี โอ้ทำไมนาน10 กว่าปีโอ้สวยเราจิ้มดูได้ไหมไม่แข็งแต่นี่ไม่อร่อย ไม่รู้ ตอนเย็นกินอร่อย แต่นี่ไม่อร่อย 135ได้ครับ ราคา10 พอ 130 โอ้จะกินที่นี่หรือจะกินที่ไหนเดี๋ยวจะไปกิน หนึ่งชิ้นกินที่นี่1 ชิ้นแล้วก็ 1 ชิ้นกินที่นี่ ครับ โอเคแล้วจะเปิด1 ชิ้นนี่พอโอเคได้อันนี้เรือนราธิวาสใช่ไหมครับ ใช่ เรือนราธิวาสคนมาจากนราธิวาสใช่ไหมครับ ใช่มาจากเก่งนี่นาทีว่าก็เคยไปเหรอโอ้จะแกะไงโอ้มีสั้นเลยมีสั้นไม่ถึง มีใหญ่ไม่มี จะไปเอามิดใหญ่โอ้ยกินมือเลยนี่
กินได้ไหม เดี๋ยวเช็ค โอ้แข็ง เคร่งเหรอโอ้เคร่งจริง กินได้ไหม ต้องรอคิดว่าต้องรอใช่ไหม ไม่ถ้ากินแบบนี้ได้กินเลยลองชิมดูลองชิมดู อุ๊ย ลองชิมดู แข็งอยู่เลยเลย หอมกับ เคร่งนะ แต่ว่าถ้าใส่กล่องนี่มันจะยิ่งนิ่มนะ ลอง ใช่ กิ ต้อน ง ดู รอ ลองกินดู อืม ลองกินดู ใช่ต้องรอครับ ชอบไหมแบบนี้ หวาน ใช่กินแบบนี้อร่อยถ้ากินนิ่มๆมันจะ ถ้ากินได้หมดจะอยู่ในกล่องมันจะ ผม ยิ่ง คิดว่า แบบ ต้องรอ1 วัน อ๋อ ตอนหน้ายังต้องรอ ผม 1 วัน ผมจะใส่ ไม่ใส่กล่องก็ได้ ใส่กล่อง ผมคิดว่าไม่ต้องเปิดแบบนี้ ผมจะเปิดพวกนี้ใช่ เปิดพวกนี้โอเคเปิดพวกนี้เลยเดี๋ยวว่าหวานนะเดี๋ยวอันนี้ใส่กล่อง บนกล่อง อันนี้ก็ม้วนเลย จะว่าหวานมากครับsuper sweet อร่อยอยู่ a little bit hard on the outside so I get to wait till the evening or till tomorrow morning and it will be perfect but it costs just for 50 baht for 1 kilogram ทุเรียนยาลาว้าว130ใช่ไหมครับ 130 บาท เรียงภาษา เรียบร้อย โอเค โอเคมังกรเซ่ ได้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ terima kasih terima kasih ต้องมาปัตตานีบ่อย ที่ปัตตานีต้องพูดอร่อยหรือเสดับ ๆอ๋อร้อย อร่อย ร้อย หรือรอยจังหู ร้อยจังหู รอยจังหู ร้อยจังหู แต่ สุดะ ไม่ใช่เสดับเสดับ คนอิสลามมันสุดะ คนอิสลามเสดับ ไม่ใช่คนอีสานเขาพูดไงถ้าคนใต้คนปัตตานีคนผู้ภาษาไทยนี่ก็ร้อย รอย ถ้าคนอิสลามพูดสดะ เสดับ ใช่ภาษาอิสลามมันก็พูดสดะภาษามลายู เพราะว่าผมเคยไปมาเลเซียอินโดนีเซีย ใช่ ใช่พูด ใช่ terima kasih sama ใช่ เสดับ ใช่ใช่พูดเหมือนกันมาเลเซียอินโดนีเซียไทยแลนด์ประเทศไทยนี่ไม่ใช่ปัตตานีพูดเหมือนกับมาเลเซียพูดคล้ายกับอินโดสดับแล้วว่าอร่อยterima kasih ayam bakar อร่อย อ๋อayam bakar ayam bakar ไก่ย่าง ไก่ย่างครับใช่ครับ ใช่โอ้น่าจะพูดได้ภาษาโอเคเอาเดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ร้านอาหารปิดหรือยังไม่ได้ปิดใช่ไหมครับ ไม่ได้ปิดเอาไหมคะ สั่งอาหารได้ไหมครับเอาปลาหมึกมีไหมครับ ปลาหมึกมี ปลาหมึกเล็กๆใช่ไหมครับ เอาทำอะไรอยู่ ทำแบบนี้อันนี้ อ๋อหมึกไข่ต้มหวาน อุ้ยที่ไหนเพราะว่าน่ากินมากครับ มี อันนี้หมึก ใช่ หมึกไข่ ของร้านนี้ใช่ อันนี้ชื่ออะไรครับชื่อ ปลาหมึกไข่ต้มหวาน ปลาหมึกไข่ต้มหวาน ค่ะ อ่าฮะ 200 บาท โอเคเอา อัน เมนูแบบนี้ จาหงค่ะ แล้วก็เอาวอนเส้นกับ กุ้งอบวุ้นเส้นแบบนี้ ใช่ครับ ได้ 2 อย่าง ได้ โอเค กินตรงนี้ ที่ คนเดียว คนเดียว โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ Well, I've driven around 250 kilometers from Pattani to Nakhon Si. This is Pak Phanang district of Nakhon Si province. It
So after 250 kilometers, my lower parts of my body is asking for mercy. But 750 kilometers more to Bangkok. Nevertheless, today we'll be sleeping in Nakhon Si, I guess so, because soup of brain is already cooked, which is right here in this little skull, and I found a restaurant called Cuisine seafood here right by the coastline. This area historically is super windy, which is why the sea is eating the beach itself. So the coastline is covered with these stones, and there are many, incredibly many wind power plants, those windmills along the road. And when you're riding, you don't feel that hot, which is why I love to ride this road more than a motorway. It's a little bit longer route, however it's more enjoyable, because even when the sun is unbearably hot, the air is unbearably hot, you still can enjoy with the wind. Okay, let's go eat. What do we eat today? Rice, nothing else. Ah no, baby squid in sweet sauce with garlic. Oh, this smell is better than any drone shot. It looks beautiful. And what's hidden here in this beautiful pot? Ta-dam! Wonton noodles with shrimps. Looks amazing, smells amazing. The noodles are really fragrant. And the portion looks quite big. How many shrimps? 1, 2, 3, 4 shrimps and some extra vegetables at the bottom. And very hot. Bellissimo, buonissimo. But to be honest, the noodles are very tasty by themselves. First of all, because they are cooked together with shrimps, so they take the smell and the flavor of shrimps. But also, when people cook, they add garlic, they add black pepper and ginger, if I remember correctly, which give this unique flavor to the noodles themselves. Which is why I can eat just noodles even without shrimps, because they are amazingly tasty. And for some reason this dish doesn't get much attention from foreigners, from tourists. However, it's more delicious than Pad Thai in my opinion. What do you think? Nevertheless, let's try the second one. These are little squids, baby squids in sweet sauce with garlic. Wow. Very sweet. There are squid eggs inside. You see, it's stuffed. So these are squid eggs. I don't need anything else because it's just mind-blowing. Very tasty. Wow.สวัสดีครับของหวานนี้ไหมครับกินละเท่าไรครับเดี๋ยว
โอ้ยขอโทษนึ่งคืนเท่าไรครับ ห้องพัก สวัสดีครับ ห้องนึ่งคืนเท่าไรครับ 500 ขอดูห้องได้ไหมครับ ได้ค่ะ อ่าฮะโอ้ nice โอ้ดีโอเคห้องนี้เขาได้ครับ โอเคเดี๋ยวเปิดแอร์ไว้ให้นะ เปิดเอได้ครับร้อน อันนี้ผ้าเช็ดตัว อ่าฮะโอเค แล้วก็น้ำฟรี ว้าว กาแฟฟรี กาแฟฟรีเหรอ มาม่าไม่ฟรี มาไม่ฟรี อย่างอื่นไม่ฟ เพ รี ราะว่ามาจบเนินจบเนิน น้ำฟรีกาแฟฟรี โอเค โอเค มี Wi-Fi ด้วยใช่ไหมครับ อะไรนะคะ Wi-Fi Wi-Fi มีไหม มี ฟรี แวะฟรีโอเค เย็นสบาย Amazing house in the forest for 500 baht. Air conditioning. Air conditioning is cool. The bed is soft. The price is low. And the fridge is full, which is very important. This is what I call customer service. Yes, there is water, there is Pepsi, there is elephant drink, there is more apple juice, Leo apple juice, more elephant apple juice. Yes, this is what is called customer service. Of course, you are supposed to pay for it. But you don't need to go to 7-Eleven or to any other grocery store. You have arrived, you can enjoy in your bed. Alright, I gotta enjoy my 500 bed and I'll see you in the morning. 500. Durian. Hitch. Yeah, durian is still here, but something tells me I gotta wait a little bit longer. Something tells me I'm gonna bring it back to Bangkok and eat a little bit later. I need some energy and some vitamins. And luckily I've got full collection of AROICA drinks, coffee, cocoa and Thai tea, which are filled with nutrients and vitamins you need for a productive day. Delicious cha Thai tea. Cheers. Slightly sweet but without sugar. Fragrant and lots of natural extracts inside. Deliciousness, guys. So about the results of yesterday. 350 kilometers are gone. 700 kilometers more to Bangkok, so probably 2 more days. So Rat Chumpon Prachuap, where we'll be sleeping tonight? No idea. AROICA, very tasty. Let's go. Sawadee krab. Sawadee krab. โอ้มีกอกไก่เยอะๆนะ ใช่ค่ะ ว้าว อันนี้ราคาประมาณอันนี้ ประมาณกี่บาทครับ ตัวละ100 อันนี้จ้ะ 100 บาทอ่ะฮะ ฝั่งนู้นก็มีอันนู้นตัวละ20ก็มีจ้ะอันนี้ตัวละ800จ้ะ 800เหรอ จ้า ว้าว That's a very big chicken หนักไหม เดี๋ยวไปส่งถ้าจะเอาไปส่งในวัดได้ โอ้ไม่หนักมาก หนักมาก ผมจะทำเอง จ้า อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ อันนั้น300จ้า 300
อุ๊ยโอเคตัวแบบนี้ก็ได้ค แบ รับบ นี้ก็ได้ถ้าแบบนี้ลด มัน ได้ ใหญ่เกินไปครับ ได้ โอเค ตัวเดียวนะคะ อันนี้ตัวเล็ก 30 30ฮะเพราะว่าผมเคยมาประมาณ5 ปีที่แล้ว โอ้ ใช่ผมซื้อแบบนี้ จ้า แต่ว่าปีนี้ต้อง ต้อง ซื้อ ใหญ่ก ตัว ว่าเดิม ใช่ครับ พี่ครับตัวแบบนี้เท่าไหรครับ อันนั้น10,000 กว่าจ้ะ 10,000 กว่า จ้ะ ว้าว เป็นตัวกระจกมันก็เพลง อันนี้10,000 บาทใช่ไหมครับ ใช่ เพราะว่ามีกระจกเยอะ ใช่ค่ะมันมีกระจกด้วย ว้าว เพลงกับกระจก ๆThis is a very hot day. Look at the sky. All right. So why did we come here and why did I buy this 7-8 kilograms chicken? It is really heavy. Let me put it here first. Guys, the place is called Wat AI Khai. It is a really big temple complex here in Nakhon Si Thammarat. AI Khai is a 10 years old boy who lived in the old times back in the Ayutthaya era around 200-300 years ago. So according to one of the legends, AI Khai, this little boy, he traveled together with monk Luang Putot. I was talking about him in the previous episode. So they were traveling together and they stopped in this area and unfortunately AI Khai got sick, seriously sick, and then he died. So Luang Putot cremated his body, his ashes remained here and his spirit also remained here. And later people in surrounding area, they came to pray here. Somebody prayed for buffalo to return because there was a disappearing buffalo and luckily buffalo returned. People believed it was a miracle and they started to bring chickens, live chickens first because AI Khai loved to play with chickens. It was his favorite pet. So first people started to bring real chicken, a live chicken, and there was a lot of pooping from the chickens. So people decided, okay, what we can do to make this place cleaner, and they decided to replace live chickens with statues. And since then people kept bringing statues of chickens, of roosters, and praying, and many people say that their wish has been granted. And it is the reason why I'm here too, because 5 years ago I went to this area for the very first time. I visited this temple for the very first time and I brought a very little rooster for 30 baht or something, and I made a wish, and I wish that my channel started to grow, because back in the old days it was around 20,000 subscribers 5 years ago. I was really skeptic about it. However, after visiting this temple on the way back to Bangkok, I made one final video from this trip. Kokai. Hello, Kokai. Look, they're so funny. I'm just lucky today. And once I returned to Bangkok, this video went up and many people were commenting about it, and this is the moment when the channel started to grow. So back in that day I promised that if my channel will start to grow, I'm gonna come here again and bring a bigger chicken to AI Khai. And this is why I bought this big rooster, which is much bigger than the first one. It is very heavy. Let's get inside. I think this is the right place for it. Okay. Sawasdee krab. Sawasdee krab. Oh.
เจ็บทุดแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ทุกเวลาพี่ใบเลี้ยงผัดไข่มีไหมครับผัดไข่ใบเลี้ยงผัดไข่ใบเลี้ยงใช่ครับมีครับฮะเอาหนึ่งอย่างแล้วก็เมนูแบบนี้มีไหมครับอันนี้ผัดชาทะเลผัดชาทะเลเหรอโอ้ผัดชาทะเลผัดชาทะเลเหรอตัวนี้ผัดพริกแกงทะเล62ตัวนี้ผัดพริกแกงทะเลใช่โอเคได้ครับแล้วก็ข้าวสวยโอเค Guys, the restaurant is called Thai Kham Thai Food and it might be one of the most amazing places here in Sichuan area of Nakhon Si province. I went here just one time 5 years ago and I still remember how amazingly delicious the food was. It was really fantastic, and yet there are no crowds of tourists, no crowds of visitors. And to be honest, I love all types of restaurants with such style of setting, with these beautiful tables, beautiful roofs made of bamboo and etc. It gives kind of countryside feeling of being away from the city. I don't know why does it feel so good to be in such places. And this is the food. Pad Khai Bai Liang, molenjo leaves fried with egg. And this is Pad Pik Keng Tale, which means stir-fried seafood with curry paste, squid mixed with shrimps, and couple slices of cucumber. Very rich taste. Unbelievably delicious. And of course Bai Liang, which is the signature dish of southern Thailand. Wow, it is so juicy. Absolutely must try in Thailand. This is the dish number one. Mind-blowing. Wow.สวัสดีครับวันนี้ปิดน้ำมันขึ้นได้ไหมครับเปลี่ยนน้ำมันขึ้นโอเคเราไป115เดี๋ยวรอด้านบนได้เลยค่ะโอเค Welcome to Pattani, place where we'll be changing oil. Honda is probably the most popular brand of motorbikes in Thailand. If you buy Honda, you can do repairs, you can find spare parts in any parts of Thailand. And as a motorbike rider, you always think, what motorbike can be your next one? What is your next purchase? So here, in this Honda shop, there is a motorbike which I believe I might buy maybe next year. So this is the bad boy I am thinking about. Honda Transalp 750. Yes, it is a little bit bigger, however it is more powerful, more capable, more comfortable, more expensive, twice as expensive as Honda CB500X. But when you are doing long tours, like deep south, or somewhere in Chiang Mai, in Chiang Rai, or if you want to take a ride to Ubon, to Udon, and etc. Sometimes you feel a bigger bike would be really great, especially when you're traveling with camping gear. Oh yeah! But of course I love my CB500X. We've been to so many places already. But it's good to have a dream. Every motorbike rider should have a dream, right?
ขอบคุณครับโอ้ยที่จอดรถพิเศษ Welcome to Chumpon Oh yeah, welcome home. Ah, yes, softness. Ah. There is one thing I really love about hop-in hotels. First of all, of course, they are located almost in every city around Thailand, yeah, except for the deep south. And every time you're coming to hop-in hotel, there will be a blue door, and there will be a red chair, and all rooms look the same. It is quiet, but it's amazingly comfortable. You just want to sleep forever. And they've got coffee downstairs for free. There is a coffee machine, which is why I'm drinking cocoa this morning. AROICA cocoa, 18 in 1, with all the vitamins and nutrients, just the increased amount of them, increased quantity. And why I love AROICA cocoa is that it is easy to dissolve in water, not like any regular cocoa. Anyway, guys, yesterday we've made around 300 kilometers. Yeah, a little bit less than usual, so 450 kilometers more to Bangkok from here, from Chumpon, because there was a little detour yesterday. So let's go. Let it be a good day.สวัสดีครับเดี๋ยวที่นี่ได้ไหมครับโอเคเพราะว่าร้อนสวัสดีครับกลับมาแล้วครับสบายดีไหมสบายดีแต่ว่าร้อนกันไปเบตงเปล่ายังปัตตานีเวลาหมดตรงกลับกรุงเทพใช่ครับจะกลับกรุงเทพนะครับแต่ว่าที่นี่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดในเมืองไทยใช่ครับเขาตามอยู่มาเต็มเลยเมื่อวานคนจีนก็มานี่ก็ตามมิกกี้มาสวัสดีครับแฟนทุกคืนเลยใช่ไหมทุกคนพูดว่าโอ้ร้านป้าเมียวที่ไหนจะไปครับคนมาไม่ถูกป้าเมียวครับเอาข้าวผัดหรือว่าเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวผมจำไม่ได้คุณบอกว่ามีกระเพราปูหรือเปล่าไม่ใช่กระเพราปูได้มั่งอันนี้ได้มั่งโอเคเอาก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมพิเศษนะครับใส่ทุกอย่างแล้วก็กระเพราปูจานนึงใช่ได้ครับหมดเปล่าทานหมดเปล่าใส่กินหมดไม่ได้ใส่ของได้โอเคเพราะว่าไปมาปัตตานีแต่ว่าที่นี่ก๋วยเตี๋ยวทะเลอร่อยที่สุดนะใช่ขอบคุณค่ะSo this is probably gonna be the idea of today's video and the title. Riding 1,000 kilometers on a motorcycle to try this menu. Seafood noodles with squid, with shrimp, with crab meat, with egg for 100 baht. Amazing. Huge bowl of seafood noodles for 100 baht.
Was unable to find any other place that would serve such a delicious and affordable dishes. And fresh. These are the most beautiful shrimps I've seen in my life. Nothing could be better. I can move to Chumpon just because of this restaurant. I also ordered pat krapao with crab meat and lots of chili, which looks really good. You can't find something like this in Bangkok city. Maybe you can, but it will be very expensive. So juicy. Ooh. And very spicy. Unbelievable. Ooh. Oh, okay, I woke up finally. Very tasty. And rice is delicious. You see, this is crab roe. This tiny yellow thing is a crab roe. Yeah, and there is more of it. When was the last time you've eaten pat krapao with crab and with crab roe? I even forgot for a moment that it is unbearably hot outside. Because it is very hot inside too. Wow. Amazing. Wow. One more. I'm gonna finish it all. Unbelievable. So delicious. Wow. Ooh. Amazing. Yeah, can you hear it? Hello Bangkok, yeah. More than 1050 kilometers, guys. I need to check the odometer, but I think a little bit more than that. Okay, so odometer shows 28,792 kilometers. So when I was in Pattani, I checked the odometer and it was 27,641. Now it is 28,792. So the difference is 1,151 kilometers in 3 days. Yeah, probably I'm not gonna be able to sit for the next 2 days, but it was really interesting journey. Yeah, today I made around 450 kilometers, maybe a little bit more. Durian.
Looks good. Still good smell. Oh, so sweet. Near krop. The vanilla inside. I mean, slightly crispy on the outside. Soft inside, like it's supposed to be. Wow. Welcome back to Bangkok. Incredibly sweet. Amazing. Wow. So at the end, what can I say? It was interesting adventure, and now we're taking a break, but there will be new episodes. Yeah. Hopefully soon the ban for flying drones will be lifted, and so we can continue exploring the nature, because of course we can create many videos traveling around Thailand, but I really love flying. Flying is just another feeling, just like riding a motorbike. And I want to thank everyone who is watching this video till the end, and especially I want to thank everyone who is hitting the like button, because it doesn't sound like a big deal to you, but to me it is really important, guys, because like is the only thing that pushes that channel forward higher and higher. So thank you everyone who is hitting the like button, even those who is hitting the dislike button. I also want to thank you all. Thank you all who is writing all those negative comments and nasty names for me. Yeah, who's calling me nasty names, because it just reminds me about how amazing life can be. How angry you can be, how angry you must be to write nasty stuff online about a guy you never met before, you know nothing about. Yeah, some people still writing, but just a few. Most of you guys are really amazing. So I just wanna, while I'm still alive, because as some of you know, roads in Thailand are quite dangerous. Usually around 50 people die on the roads of Thailand every day, and majority of them are of course on motorbikes. So at the end of the day I feel incredibly tired, and when I hit the bed I'm smiling inside because I'm still alive. For some people it might seem easy creating content, travel content on motorbike. Some people say, oh, go do this, go do that, you must do this way, you must do that. I can say only one thing: buy yourself a camera, get yourself a motorbike and try. Take a ride, 1,000 kilometers ride to the south or to the north, to the east, and try to travel and make content, edit and post it while you are traveling, and we will see how good you are at it. But it's just it's just thinking at the end of the road, because after 1,151 kilometers I'm completely wasted. But luckily I got a lot of durian and your support. Thank you all. I'll see you very soon in the next episode. Bye bye.